kontak di lem. Namanya.
Andakan mang di dalam mah, sabi ko bang. Det. Andakan mah. Apa? Mau bagian? Dia nanti ada. Balik mah. Det, putar Det. Putar. Putar balik mah. Orang legit banget ini. Legit. Wah, udah mulai. Harusnya sini nah. Ya. Dah. Begini. Tuan gigi nih teh. Anak pare angkat. Right. Sini juga. Taruh sa sini. Kasih kainin. Nah. Dek, kawan nang ngapit. Sana ini Ji. Ininya lu enggak ada, Pak. Apanya? Kenapa jangan masang situ? Nah, pada saya dipasangkan orang ke sini, masang nah lain di situ. Aduh. Tutorial. Pak, angkat tangan belakangnya, Pak. Angkat tangan. Mau masang ke sini? Dasar. Mau muter ke situ pulang. Balik muter ya. Jujur deh, arah tadi. Mana? Ke kanan. Ke kanan ke sini. Arah hikam ke mana? Ke kanan sini. Arah hikam arah bulu ya mana? Malah lungkir. Pasang dit. Biasa cabut lu. Pokoknya mau cabut lu. Aman aja ke kanan mana? Ya kanan kok. Cabut dulu. Tuh, luput nyentuh, bro. Bisa pasang. Kenapa aku mau angkat? Nah, lewat. Ya tuh, pulas putar. Sampai habis. Sampai habis. Harus. Jangan. Sampai habis harus. Nah, no, maco. Pak. Ya kau baik nak. Terus salah mana? Salah mana dia?
guys. Baiklah. Cuaca agak mendung guys, mau hujan guys. Nah, cuaca mau hujan guys, tetap semangat guys ya. Kemana kan? Bungkut aku. Bungkut. Mati kalau. Padas. Halo guys, kali ini kita lagi on Ramadan. Ada Ricky. Yeah.